إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام، خصوصا إلى شيخ سالم ابن سمير الحضرمي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Alhamdulillah, kemudian kita meneruskan kembali mutalaah kitab kita, yaitu halaman 36, masalah anggota sujud. Ya kalo? Pas di tengah-tengah tuh nah, halaman 36, sujud. Nah, jadi sebelum kita menjelaskan, membicarakan tentang masalah sujud, anggota sujud, sebelumnya kaina kita membicarakan dulu masalah ruku dan i'tidal. Jadi ini perlu jua ya kalo, sebab sebelum sujud tuh ada ruku, ada i'tidal. Nah, adapun penjelasan masalah ruku itu kaina ulun maambil di kitab nang lain. Kitab Asrarus Shalah, kitab rahasia sembahyang nang disusun oleh Syekh Abdurrahman Siddiq Al-Banjari atau yang terkenal Tuan Guru Sapat jar urang bahari. Nah, jadi kita maambil keterangannya di situ kaina masalah ruku. Kemudian di dalam salat itu ada gerakan naik dan turun. Ya kalo, sembahyang nih. Jadi salat yang kita kerjakan itu ada gerakan naik dan turun. Coba kita lihati mulai takbir ya kalo, Allahu Akbar, takbiratul ihram tuh. Kemudian berdiri betul ya kalo. Imbah berdiri betul kena ruku, kena i'tidal, kena sujud, kena duduk di antara dua sujud. Imbah tu sujud pulang nang kedua kali, imbah tu berdiri pulang. Nah, kenapa di dalam salat itu ada gerakan naik dan turun? Karena di situ ada hikmahnya, ya kah? Ada hikmah. Di antara hikmahnya, kenapa sembahyang atau salat yang kita kerjakan itu ada naik dan turun, supaya di dalam salat itu kita kawa menyaksikan semalam akan kehebatan Allah. Supaya kita kawa menyaksikan akan pertolongan dan kebaikan Allah. Karena Allah nang maulahakan ruku, Allah nang maulahakan i'tidal, ya kalo, Allah nang maulahakan sujud. Kalau sembahyang atau salat yang kita kerjakan itu beranai ja modelnya nang kaya apa tuh? Apa nang kita itihi? Jar urang Banjar nang apa nang dijanaki? Kadada ai. Mbah takbir misalnya beganai ja. Kadada ai nang diitihi. Oleh karena ada gerakan naik dan turun tadi, maka di situlah kita melihat akan kehebatan Allah. Apa kehebatan Allah? nang maulahakan itu ruku, nang maulahakan itu i'tidal, nang maulahakan itu sujud, ya kah? Nah, maka di situlah kita melihat akan pertolongan dan kebaikan Allah di dalam sembahyang tadi. Makanya ujar ada dalilnya kalo, Allahu khalaqakum. Allah jua yang menjadikan kamu. Artinya mulai ujung rambut sampai ujung batis itu Allah nang menjadiakan, Allah nang maulah, termasuk aja ruh nang ada di dalam jasad kita. Kemudian wa ma ta'malun, dan barang yang kamu perbuat, artinya garak dan diam kita pun itu kada lepas daripada ulahan Allah jua. Nah, itu di antara hikmahnya tuh. Kenapa jadi sembahyang tuh turun naik? Ada ya kah? Kada baranai tuh. Munnya baranai ja kada teitihi kita. Kada teitihi. Ya jar ulun semalam, seandainya tuh kita nih manusia kawa baulah garak dan diam sendiri, itu mustahil. Ya kah? Dalilnya sudah Allahu khalaqakum wa ma ta'malun. Seandainya manusia ini kawa baulah garak dan diam sendiri, niscaya urang di dunia ini kadada nang lumpuh, ya kah? Kadada nang lumpuh. Takuni ja urang nang lumpuh tuh pasti ja handak bagarak. Ya kah? Cuma Allah nang sudah kada membari lagi. Nah, ini dalil Allahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah jua yang menjadikan kamu dan barang yang kamu perbuat, artinya gerak dan diam kita pun itu kada lepas daripada pertolongan dan kebaikan Allah jua. Kemudian di dalam sembahyang pulang, di dalam salat itu ada yang dinamakan takbir intiqal, ya kalo? Allahu Akbar, ya kalo? Sami'allahu liman hamidah. Allah tarus kada nang diucap? Allah tarus tuh. Kena handak sujud, Allahu Akbar. Nah, itu ada hikmah. Ada hikmahnya. Di antara hikmahnya yaitu suara nang kita lapaskan, suara nang kita ucapkan Allah itu palampiasan nang di dalam hati, supaya salat yang kita kerjakan itu, jar urang Banjar napa yo, kada talalu mahayabang, kada ka situ kamari hati. Nah, jadi Allahu Akbar. Nah, waktu kita rukuk, muntung kita baucap Allah kada? Allah. Nah, ini ulahan pian jua ya Allah. Seakan-akan kaya itu di hati tu. Muntung Allahu Akbar, kena sami'allahu liman hamidah. Muntung maucap Allah, hati ini ulahannya jua. Nah, jadi basambung tarus tu. Kena sujud pulang, Allahu Akbar. Mulut mengucap Allah, muntung mengucap Allah, hati ini kebaikannya jua. Nah, kaya itu tuh. Kaya itu caranya, hikmahnya tuh. Nah, jadi guru itu bermacam-macam. Ulun tuhuk belajar kaya itu nah, ada hikmah-hikmah nang nyaman kita amalakan supaya hati kita itu kurang mahayabang. Sedangkan sembahyang nang diperluakan itu adalah sembahyang nang khusyuk tadi. Ya kah? Sembahyang nang dapat menurunakan rahmat, jar. Ya kah? Salat yang dapat malapasakan siksa kubur, salat yang dapat menerangi di kubur, nang kaya itu tadi. Nang kaya itu tadi. Ya kah? Mudah-mudahan Allah membari lawan kita sebarataan, ya kalo. Makanya jua ulun minggu tadi ya kalo, sebelum kita salat, sebelum maangkat takbiratul ihram itu hendaknya kita meminta dulu kepada Allah, "Ya Allah, ulun meminta dengan Engkau, dengan kasih sayang Engkau, tolongi ulun di dalam salat ulun ini kawa maitihi akan kehebatan Pian. Tolongi ulun supaya kawa maitihi akan pertolongan kebaikan Pian di dalam sembahyang." Nang penting minta dulu, minta kita. Sebab itulah sembahyang nang luar biasa. Mudahan Allah nang memberikan kepada kita sebarataan. Amin ya rabbal alamin. Kemudian kita membahas sedikit masalah ruku, yaitu ulun maambil daripada kitab Asraris Shalah, yaitu Dan adapun ruku, ruku lain rokok lah, rokok tu nang berokok tu ya kalo. Ya kah? Dan adapun kesempurnaannya ruku, kesempurnaannya itu di dalam tiga perkara. Nah, jadi ruku itu jar Syekh Abdurrahman Siddiq itu kesempurnaannya di dalam tiga perkara. Pertamanya, bahwa engkau ratakan belakangmu. Ya kah? Artinya balakang lawan gulu itu rata, rata. Nah, itu rukuk tuh. Balakang lawan gulu itu rata. Dan jangan engkau tundukkan. Jangan jua talalu tatunduk kepala. Bilang kaya urang tajun ciruk tuh, nah jangan ya kalo. Ya kah? Dan jangan engkau tinggikan atau kepalanya tadi tatungak kaya itu nah. Nah, itu kada sempurna jua rukuknya, tapi sah lah. Sah aja. Jadi jangan pina abut kita ya kalo. Inya sah aja, tapi kada sempurna, berarti urang ni kada belajar dulu, ya kah? Kepalanya nang itu nah talalu taka atas atau kepalanya tadi talalu ke bawah. Nah, ini mahajatakan kita itihi, minta itihi kawan tuh ya kalo, minta itihi bini kah? Pas saja kah rata atau becaramin kah kita haratan rukuk tuh untuk melihat sekedar untuk menjelasakan hukum aja. Ya kah, imbahnya tuh kada usah lagi apa caramin-caramin segala. Ya kah? Pemulaannya aja kaya itu nah minta itihi kawan. Kemudian kesempurnaan ruku yang kedua, bahwa engkau hantarkan dua tanganmu atas dua lututmu, dan bahwa engkau hunjurkan segala anak jarimu. Ini jadi umpama lintuhut, ini lintuhut lah, ini lintuhut nah. Nah, jari ning ini tetap aja ke kiblat. Jangan dibuka nang kaya itu, jangan. Nah, atau nang kaya itu, jangan jua, salah jua. Umpama kapala lintuhut. Contohkan ya kalo lah. Nah, jadi meingkutinya itu di kapala lintuhut jar sidin. Nya nang penting meingkutinya ning itu. Bilanya meingkutinya di kapala lintuhut, insya Allah rata aja. Cuma kada pang harus rata banar ya kalo. Nah, jadi meingkutinya ning itu di kapala lintuhut. Nah, ya kalo. Jangan di tempaha sini, jangan, salah, cuma kada sempurna ngarannya. Atau di sini salah jua, sah lah, sah aja jua, cuma kada sempurna. Nang bujur tuh kaya ini. Nah, di kepala lintuhut dan ini masih menghadap ke kiblat. Jangan mintu. Nah, salah jua nih, atau diurainya mintu nah. Ya kah? Nah, jadi tetap kaya ini. Dan batis ini rasanya lah nang kita ijazah tuh guru lah. Kada nang mintu dianukan kaya itu kada. Ini mulai sini nah lah ke sini ini diratakan ya kalo guru. Nah, diratakan nang kami beijazah dah. Ya kah? Udah sejini kaya itu kalo. Nah, ini nah. Ini diratakan di sini bemiring sedikit. Nang rata tuh mulai sini ke kepala lintuhut nih nah. Nah. Nah, kaya itu. Nah. Ya kah? Ini nang rata, jadi inya kuat kaya ini. Mun kaya ini bisa tajungkang. Nah, kuat, dasar bujur kuat amun nang kaya ini. Nah, jadi ini ke sini rata, nang ini behereng sedikit. Nah, nang kaya itu ruku. Ya kah? Jangan jua terlalu cirok kaya itu, jangan di sini atau terlalu tinggi kaya ini. Kada sah jua nah. Ya kah? Nah, itu di antaranya telah. Dan rukuk itu jangan jua baunggat-unggat, ya kah? Nah, walaupun hanya satumat, kada apa-apa. Penting ada membaca sekali, subhana rabbiyal azimi wa bihamdih misalnya. Sudah ai bangkit ai pulang i'tidal, kada apa-apa. Jangan nang taunggat-unggat lawas banar, nang kaya beper ka jurang. Nah, janganlah. Kemudian yang ketiga di antara kesempurnaan ruku, yaitu mana, bahwa tuma'ninah engkau. Arti tuma'ninah tu ya wajib bagana walau hanya satumat. Dan yang ketiga, bahwa tuma'ninah engkau di dalam ruku dan engkau baca tasbih serta ta'zim dan tetap pada Allah Ta'ala. Nah, jadi sembahyang tu ada nang capat, walaupun hanya sekadar subhanallah, i'tidal pulangnya langsung, boleh aja. Nya di Kalayan ni dahulu pian ada di majelis kaitu nah. Sidin tu lakas tarawih wadah sidin tu. Pokoknya bilanya Isya tu lah tarawih lawan apa tah, witir itu setengah jam ja tuntung sudah. Cuma bila handak sembahyang wadah sidin tu, handak baudu badahulu, jangan mahadang ajan, jangan. Kada kawa tatinggal kereta dah. Cuma kada kaya wadah kita ni, kada nang kadada bahadang-hadangan tu, kadada. Pokoknya setengah jam tu tuntung sudah. Tapi pun sidin tu bujur tuma'ninahnya. Ada nang mamadahakan salah. Mun menurut ulun kada salah. Itu tetap bujur mun nang 7 menit tu tahu pang lah. Ini setengah jam, setengah jam. Jadi bujur-bujur nang kuat-kuat nang umpat di situ tu, mun nang pinggang sakit kada kawa. Laju sidin. Iya, laju. Tapi bujur, memang ada tuma'ninahnya. Sidin bah, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamidah. Bagana satumat, Allahu akbar. Bagana satumat, Allahu akbar. Allahu akbar. Bah, lucut tu pang nang di belakang kan. Cuma ada tuma'ninah, dasar bujur ada tuma'ninahnya. Ya kah? Urang beilmu jua. Jadi nang di belakang kan harus siap-siap dong. Cuma doa tarawihnya tu nang handap aja, handap, kada nang panjang di sini kada. Doa witirnya tu nang handap jua. Jadi setengah jam tu bulikan dah. Jakanya 7.30, jam 8 bulikan sudah tarawih. Capat banar, ulun lagi bujangan katuju banar ke situ. Jadi jam 8 tu tuntung sudah. Nah, mun nang capat banar kada betuma'ninah tu nyata banar kada sah lah. Kadada gananya lalu. Nah, itu kada sah nintu. Mun ada aja tagana, ada tagana tuh. Nah, itu sah aja. Ayuha minum lah. Bismillahirrahmanirrahim. Dan di dalam rukuk tadi jar sidin, yaitu kita tetap pada Allah Ta'ala. Artinya tetap tadi memandang ini ulahan Tuhan dan kebaikan Allah jua. Ya kah? Artinya asalnya kita itu badiri lalu ruku, maka baubah kada? Baubah kalo. Nang asalnya badiri lalu ruku, maulahnya baubah saurangan. Kada mau, itu akal nang sehat ja dulu. Nang asalnya badiri lalu ruku, maulah baubah saurangan. Pasti ada nang maubah, yaitu Allah. Jelas kah? Bah, nang kaya banyu jua nah, ya kalo, ini asalnya sebelah kiri, lalu ke sebelah kanan, maulah baubah saurangan. Akal pian maulah mau baubah? Kada mau. Nah, kaya itu aja di dalam sembahyang. Asalnya kita badiri lalu rukuk, baubah kada? Nah, maka baubah itu memandang tadi tetap pada Allah Ta'ala, memandang ini ulahan Tuhan jua. Nah, adapun mulut tadi, Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah, Allahu Akbar, itu palampiasan nang di dalam hati. Jelas kah? Nah, mudahan kawa maamalakan kita ya kalo. Kemudian adapun imbah rukuk apa ta? I'tidal lah. Nah, i'tidal itu jangan sampai tangan aja pang nang bakacawai ya kalo. Tangan nang ini nang hati-hati nah ya kalo. Nah, rancak kebiasaan nah. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamd. Nah, sah sudah ta? Nang kada sah tu rancak kaya ini nah. Sami Allahu liman hamidah. Maka bila kada belajar nah aja. Nah, maka di sini satu, dua. Nah, dua tambah dua berapa ta? Ampat. Sedangkan tiga kali garak hukumnya Batal. Nah, ini nang babahaya tuh. Maka bila kada belajar dasar bujur, nah aja kenyamanan banar, maka kebiasaan dah. Sami'allahu liman hamidah. Nah aja. Ini begana aja tangan nih, ya kah? Nah, sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamd. Hanyar sujud. Nah. Jam berapa dah? Hujan jua lagi lah. Harus saya lah. Hah? Wih, nunggu taduh. Pada bagantian lah kita membaca sini. Nunggu taduh. Jadi rami ya kalau bagantian membaca. Kemudian kita baca kitabnya lah. Masalah anggota sujud. Ya, khatimatun. Ada kalau tuh bacaannya tuh. Halaman 36, khatimatun. A'dha'us sujudi sab'atun. Al-jabhatu wa butunul kaffaini wa rukbatani wa butunu asabi'ir rijlaini. Anggota sujud ada tujuh. Nah, jadi anggota sujud itu ada tujuh. Yang pertama yaitu dahi, semalam ya kalo. Nah, dahi. Cuma dahi ini boleh aja sebahagian asal ada tabuka aja. Misalnya semalam ujar Haji jua ya kalo, misalnya di sini ada Salonpas, kada apa-apa. Sebab masih ada sebelah sini. Kada apa-apa. Anu, salon sakit kepala dia naiki Salonpas sini. Di sininya, nah, cuma nang hati-hati banar nang kita sembahyang semalam ya kalo. Cuma pahalanya ganal lo ya kalo. Nang kaya ini, nah, sembahyang kaya ini balain pahalanya. Nah, ya kah? Nang kaya guru tuh jadi imam gitu kan sidin. Nah, itu balain tuh pahalanya, baganal pahalanya daripada kada kaya ini. Cuma hati-hati itu banar ai. Semalam haratan sujud nang ning ini nah, panjang lalu tasujuti. Nah, ini nang maulah kada sah. Makanya ditarik kaya itu boleh nah. Nah, supaya aman. Nah, itu hati-hati. Sebab ini bilanya bagarak, bagarak jua. Amunnya diandak pang jar ka lantai kada apa-apa ai, biar tasujuti. Inya kada umpat di awak kita jua. Nang kada sah tuh baumpat di awak kita. Kada apa-apa disujuti. Nah, soalnya balepas jua inya. Nah, jadi nang pertama dahi. Yang kedua, tulisi di situlah, perut telapak kedua tangan. Perut telapak kedua tangan. Sebab itu wa butunul kaffaini. Di sini terjemahnya telapak tangan ja. Bujur ja kalo, huruf ba, huruf ta, huruf waw, huruf nun, butunun, butunun. Ini ada sekolah Darussalam. Bujur ja kalo guru, perut kah artinya tuh lah. Butunun, perut lah, perut kalo. Kalau ulun ini membunguli kan. Makanya ini banyak-banyak siakan sini nah. Butunul kaffaini, bahasa Arabnya itu perut telapak kedua tangan. Perutnya. Nah, jadi perut kedua telapak tangan tuh nang mana nih? Nah, mulai sini nah ke sini. Nah, ini perut kedua telapak tangan ngarannya nah, ya kalo. Nah, jadi apabila sembahyang, ulun bisa sembahyang, han, ngaran taitihi, jauh pang sembahyang di sana, di Belanda situ kan. Jadinya rukuk, nah, nang kaya ini. Nah, sujud, sah lah. Nah, sah lah. Kada sah. Sebab ini perut telapak tangannya ini kada menyentuh lantai. Kada sah. Nah, ada nang kaya ini. Di Kutub Utara semalam baimbai sembahyang lawan sidin tuh ya kalo. Kaya ini nah. Nah, mudahan melihat kamera tuh kada boleh lah kaya ini, kada sah nah. Atau nang kaya ini. Nah, kada sah jua lah nang kaya ini. Nang bujur itu kaya ini nah. Nah, ini perutnya ning ini dianuakan ka anu. Atau kada sah mantang buhan binaraga ya kalo. Kaya ini nah, sujud. Malah kaya push up. Nah, kada sah jua sebab ini lain perut ya kah, lain parut tangan ngini ngarannya. Ya kah? Ini push up ngarannya. Kai, kai kuat lagi push up 100 kali, kawa lagi kai ya kalo. Kita 10 kali aja manggah dah. Ih, kuat jua lagi kai, sekali 100 kai kira-kira. Nah, jadi nih inilah nang menyentuh tuh nah. Nang kaya ini kada sah nah. Atau nang kaya ini nah. Nah, ini jangan nang ini. Ini kena keganangan malamnya kena ini ya kalo. Nah, ya kalo bakal, aduh iya dah tahu ucap dah. Kada apa-apa. Nah, bagus tuh pertanyaan sidin. Seandainya luka aja sidin beperban, itu sah. Jangankan beperban, basarung tangan boleh pian. Asal menyentuh lah lantai, asal menyentuh lantai. Lain dahi tadi, dahi kada boleh kalau pang anu wajib tabuka dahi. Kalau pang kena bajulun semalam, contohnya nang kaya kita ba apa nih, bemasker tapi di sini, nah kada sah tuh ya kalo. Tuh ini dahi wajib tabuka, wajib tabuka. Tapi kalau tangan itu boleh. Nah, bujur jar sidin, seandainya ada luka apa di sini boleh aja. Basarung tangan sah, sah aja kada apa-apa. Cuma nang kada boleh ini yang kaya ini, ya kah? Atau nang kaya ini, nah, atau nang kaya ini, nah kada boleh jua tuh lah. Nah, jelas banar dah tuh. Ih. Hah? Nah, itulah perut, telapak kedua tangan. Nah, dapit tuh di bawahnya parut. Kena telapak kedua tangan ja nang mana gerang dulu. Nah, jadi perutnya butunul kaffaini, ya kah? Perut kalau guru artinya itulah menterjemahnya di sini telapak tangan ja, ya kah? Nah, jadi perlu jua belajar kitab nih, kada kawa nukar di pasar pang. Ih, nukar di pasar itu dilajarakan lah kada kawa. Ih. Kemudian yang ketiga, dua lutut. Nah, wajib tuh dua lutut. Nih, berarti ini anak, kalau lutut ini wajib tertutup. Lalakian kah, bebinian wajib tertutup. Nih, dua lutut wajib jua malanya menyentuh lantai. Kemudian lagi dan, nah, tulisi pulang di situ. Wa butunu asabi'ir rijlaini. Perut, nah, tulisi perut di bawahnya itu pulang. Perut, telapak, ujung jari kedua kaki. Nah, perutnya jua. Nah, ini ibarat kaki nang kaya ini lah. Nah, nah, nah. Contohakan gampang lah. Contohakan pang lah kaya ini. Nah. Nah, jadi sujud itu nang pertama turun, misalnya kita lah, Sami'allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamd. Jadi nang pertama turun dua lintuhut dulu, ya kah? Nah, dua lintuhut. Nah, ini nang pertama turun dulu. Hanyar tangan nang kedua, ya kah? Nang ketiga dahi, keempat hidung. Nah, itu urutannya, urutannya kaya itu, ya kah? Jadi amunnya nang kaya ini pang ja misalnya. Nah, ya kah? Badahulu kaya ini, kita sangka baik aja, mungkin lintuhut sidin babisul, ya kalo. Ya kah? Nah, jadi, hah? Bujur kalo? Nah, sangka baik aja, kada apa-apa kita. Cuma kalau nya tahu jangan kaya itu. Jadi nang turun itu dulu nih kepala lintuhut, hanyar dua tangan, hanyar dahi, hanyar hidung. Nah, kaya itu. Ya kah, jangan tangan badahulu nang turun. Nah, apa nang dikisahkan tadi, batis lah. Nah, jadi batis nah. Panjang inilah. Nah, batis ya kah? Nah, batisnya nih itu hatan sujud. Nah, nang kaya ini nah. Nah, ya kah? Sakurang-kurangnya nang kaya ini. Ini paling pangoler dah. Nah, jangan nang kaya ini. Nah, ya kah? Sebab ini lain parut jari ngarannya ini. Sedangkan situ tuh tadi parut, parut ujung-ujung jari nang kaya itu. Nah. Ya kah? Nah. Nah, ya kah? Kebiasaan kita waktu sujud pertama tuh bujur aja kaya ini dulu aja, ya kah? Allahu Akbar aja. Baca Allahu Akbar. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Nang kadua ini bisa kada ingat membulikakan aja, ya kah? Nah aja. Hati-hati ini. Nah, ini jadi kaya ini nang bujurnya. Paling pangoler banar kaya ini batis. Nah, itu sujud tuh. Nah. Jelas ai kalo lah. Munnya kada melihat tadi taguring tuh berarti tadi ya kalo. Pon. Kada apa-apa. Itu kan sara kaya urang bahari ya kalo. Saapa kawa ai. Saapa kawa. Atau nang kaya pian lamak ngalih lo sabarataan lah. Nah, berapa buting? Sabuting kah? Atau dua buting kah itu boleh aja. Yang penting parut jari, ini parut jari-jari batis itu menyentuh lah lantai walau sabuting kah, dua kah. Jangan dilapakakan nang kaya ini kata deh. Nah, itu nang kada anu tuh. Nah, jadi tangannya pang tuh waktu sujud tadi, tangannya tadi tuh pas sabahu, nang kaya sabahu nih nah. Nah, ibarat kita tuh pas sabahu kaya ini nah, ya lah. Nah, jangan nang ka sini, jangan jua ya kalo, jangan jua talalu ka sini ya kalo, karena urang situ pulang kena sariki urang, nah kaya ini nah, pas nah. Jangan jua nang kaya ini. Nah, ini banyak nang kaya ini. Semalam sembahyang di Inggris ada jua nang kaya ini. Ya, nang kaya anjing lah. Nah, kada boleh jua nang kaya ini lah. Nah, nah. Ya kah? Jadi nang bujurnya itu nah. Nah. Nah, atau jar Abah Guru Sekumpul kan kaya ini kalo lah. Nah, ini salah jua nih kaya ini. Nah, ya kah? Nah, diangkat jar sidin. Tuh lah di videonya ada tak? Ada contohnya tuh, buka aja pian tak. Nah, di Indonesia kaya itu. Nah, lain pulang. Nah, ya kah? Nah, itu di antaranya lah. Habis sudah lah. Yang pertama tadi dahi, yang kedua perut, telapak kedua tangan, yang ketiga dua lutut, ya kah? Yang keempat perut, telapak, ujung jari kedua kaki, ya kah? Jadi tujuh. Yang pertama dahi, yang kedua nih parut tangan. Satu tambah dua berapa? Tiga. Tambah lutut dua buting berapa? Lima. Tambah dua buting pulang ujung-ujung apa, perut batis, tujuh. Nah, jadi tujuh macam itulah anggota sujud. Wallahu a'lam bisawab. Insyaallah ini tasydid tasyahud, nah masalah membicarakan tasydid tahiyat pulang kena insyaallah. Ini aja nang dapat ulun sampaikan. Wallahu a'lam bisawab. Ila hadratin Nabi, al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka rizqan thayyiba wa ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.